Penap lake Karbi Anglong Autonomous Council kilik arni lo. Bangso kilik ahut rat chari asong atum methang asong armu aphai kachepaklang pon asonsi All Party Hills Leader Conference asong ahin pen sitame Singhason lapen Nilip constituency along gari motor kapachejeng pensi armu ke-ong aphai kachepaklang pon. Lasonsi Disobai pathu aklam along kapaman pon bangso mass rally mate cheroktok amei pado pon lapen non kevangji Vosik achiklo niphai nerkep arni Karbi Anglong Autonomous Council along bangphu kangvai mate MAC kilik apor nangtebok het pen ajok ansose APHLC asong jakong horang kachepangtang asai dengpon. Bangso ahut bang 200 BJP, ASDC lapen Congress asong along klem bangphu bangphi atum amethang asong che-osi APHLC along chingvedun. Bura Terang. Ikut lah sampai dah bukti dai. Orang boleh lah, kutu pulang tak. Rengni Terangpi, dah bilang dah. Bhamra Milikpi, BJP, Tasan Beti. Mei along alohi aman pen Singhason constituency APHLC a candidate J.I. Kathar nangchetongdun. Kevarpi pen ajok lo. Ante non itum APHLC atum keklemji ke, emethang aron non itum che-en thuji. Lapen la itum kelongtang emethang alongle an ilitum chelong thu-et nangji. Nangchevoi thu-et nangji. Alanglitum la refugee pusi kevang. Refugee pulote lake nangchepachong chot latum. Nangchepachong chot pulote chepachong-etlo, non aron ta jut-etlo, alanglitum ta thu-et nangji. Aron lahelo. Iya, MAC kethordun longlelo. Seta non kacheplang thu abangke nanglitum chinilo. Tomon kechat hurlo. BJP jongsi kahailote, Ajit Kumar Dey si CEM manji. Lapen ke Pawan Kumar Rai si EM Land and Revenue manji. Athe abangke lapu helo, Karbi Anglong ke lake keche adet cheplangdet. Jongsi hala BJP along kedo atum ta, Congress along kedo atum ta, jongsi adet chinghon pulo tangte, nanglitum ta BJP aphutup kilo krukreng seta mo hala vote kipi along ke APHLC aphan pinang pidet nangpo. Jongsi. Athema lake niki, nening kehang lapu kali. Nening kehangpik apot chot lapu kali. Athema itum adet si kevirji lapulo tangte. Aron ta bang aphan chipidet, alongle ta bang aphan chipidet. Kopusi itum kereng unji lama. Halapu Nilip constituency along sitame APHLC arat chari asong ahin pen methang asong armu aphai kachepaklangji aphan pura car, bike kapachejeng asai dengpon. Bangso ahut kadokave hum 950 lapen car hum 15 an pachejengpon rinti. Long live, long live! Long live, long live! Volongkom Aji pen Wilson Terang lapen Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.